alaman sommana guddon isi mali soda rabbi tadugasan akka arkannufi yaro sommana ni arkata ilmi nama roguni sommana o malfad sommanni rogo qaba rogo sanqe sa qadura mali niyada warra niyan isani tolte fi rabbi nuatas namusni sommana namusa sommana qesa hiraba nyachu tasahharu fa inna fi suhuri baraka wal hadithu fi sahihain hiraba daji hiraba qesa barakatu jira riwaya bira qesa rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam malji odo habbuki bishani tilletati hiraba isi dunan baraka ammas humna sitati guyya qesanit namusa san qesa kan anta mini betani dogoggora yaro namni ramadana qesa dogoggoro tujir abo dogoggora sanirra rabbin no habararu wan ji ini ramadana di hati jecha wa isumanatir rata rabbi subhanahu wa ta'ala ji ramadana dakabate warra kaisa summani ibid jahannamir rabilisa be warra jannata rabbi nuhabud abu rabbi ni dandahati ji ramadana tir rabbi nuhadakab warra kaisatti summani halkan dabbat rabbi nuhatas as-sum ma ma'ana sum sommana jechuun mal jechuudha akka afaanitti as-sawmu al-imsaaku an shay waa tokkorraa of qabuu jechuudha akka afaanitti akka rabbiin jalla jalaalu rabbi afaan maryamirratti alayha salaam akka je mal jette isin inni nazartu lirrahmaani sawma ani qodaan godhee jette bar rahmaaniif jalla jalaalu maal sawma ofiin qabee jette yeroo ilmoo isiin barakaa qabu san nabi isaa alayhi salaam fiddu oromii isiigaa hay ati boo akkanatti sin baynu mucaa kana eesaa fidde yeroo jaaniini rahmaan ammoo jalla jalaalu cal je'ii hin jenneeni inni nuuni deebisa wahii tokkorraa if qabuu jechuu akka afaanitti akka shari'aa islaamatti ammoo waan nama fursiisaa cufarraa'u of qabu fajrirraa hamma aduun seentutti maal waliin niyyaa waliin sommana jechuun akka shari'aatti gabaabdutti akkan aya ogeessummaan sommanaa maalii fi allahan jalla jalaalu sommana kana dirqama nurratti godhe hikmaan isaa yookaanu ogeessi isaa waan hedduudha sommanuun faayidaa qaamaatu hedduu ta'a qabdi nama sukkar bashitaa qabu kaalestoroo nama qabu amman tana yoo sommane ni irrisaaf obboleeyyan kiyya irra guddoon hikmaadha ammoo yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun yaa isaanowwan allahatti amantan sommanni isinirratti dirqama godhamee jira akkuma orma dabare irratti dirqama godhametti sa'a 13 fi cina biyya gariitti sa'a 18 isin qofaa miti sommana kana ka sommantan warri isin dura dabarees isaanillee sommananii jiran maaliif jennaan la'allakum tattaquun akka sodaa allaha argattaniifi je warra sodaa isaa ta dhugaa sana argate rabbiin waatas alaman sommana guddoon isii maali sodaa rabbii ta dhugaa sana akka arkannuufi yeroo sommana ni arkata ilmi namaa sommana rabbiin jeesan jalla jalaalu rabbi yoo somman wallahi alladhi la ilaha ghayru sodaa isaa ni arkan taqwa jechuun maal jechuudha jee yeroo abdillahi ibn mas'ud abi abdirrahman alayhi min allah ridwan yeroo ibsu maal jee an yuta fala yusa wa an yushkar fala yukfar wa an yudhkar fala yunsa je allah eeggachuu jechuun isaaf ajajamuudha je isarratti badii hojjechuu dhabu isaaf ajajamu
isarratti badii hojjechuu dhabu wa an yushkar isaaf galata galchuudha falaa yukfar isa ganuu dhabuudha isatti kafruu dhabuudha wa an yuzkar Allah yeroo mara yaadachuudha falaa yunsa isa irraanfachuu dhabuudha meelaali jecha bareeda sodaa rabbii jechuun gabaabdutti isii tana jechuun yoo rabbi jeegaa insha Allah ta'ala taqwaan maal jechuudha guyyaa guutuu waliin laallu jira amma gabaabdumatti isii tana waliin haa qabannu jeeti faa'idaa san keessaa ammas yookaanuu hikmaa keessaa lubbuun arjaa taate lubbuun yeroo mara karaa rabbii keessatti arjaa taate yeroo sa'aa 13 fi daqiiqaa cinaa takka soommante yeroo muraasa takka beeloyti yookaan sa'aa muraasa takka beeloyti isin obboleeyyaniitu tun naaf jira amata guutuu warra beeloyi jetteetifi lubbuun arjaayyan eegasii maal godha jechuun arjummaa isaa san hin dhiisu ka duraanuu arjaadha mukam lakkaa obboleeyyan kiyya warra amata guutuu beeloyeetu jira tana isa barsiisti malee garaan yeroo quufaa waa takka hiyyaa dube ifiif arkannaan nama biraatiin hin geenye garuu dhadhabbiin tun oowwi kun dheebuun tun ta isa gubdu an sa'aa muraasa na gubde obboleeyyan kiyya warra amata guutuu beeloyeetutu jira je'eetiti arjummaa isaa san hin dhiisuun isiniin jira rogni sommanaa malfad sommanni rogo qaba rogo san keessaa ka duraa maali niyyaadha warra niyyaan isaanii tolteef irraa rabbiin waa taasisu dalagaan cufaatu qeebalamuun namarraa maali niyyaan iddoon isiitis qalbiidha allahan jalla jalaaluhu malje wamaa umiru illaa liya'budullaha mukhlisiina lahu ddiina hunafa ayatni isi yahudaa fi nasaaratti habuutu malee nu cufaa fi beek isaan bar waa hin ajajamnee je Allah gabbaruudhatti malee haala gabbartii isaanii san Allah qofaaf qulqulleessan mal qulqulleessan diina isa hunafa jechuun maa'iliina ani shirkirraa haala maqoo ta'ani tanatti isaan ajajamanii unnootii ta duraa rogni niyyaadhan jenne niyyaan iddoon isii eessa qalbii رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من نجان صلوا على النبي والحديث في الصحيحين من حديث أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فياته هجوني نيا جل دينتي وإنما لكل امرئ ما نوى أي جزاء ما نوى وفإن من مات تهادا مال غلطني وان إني نيته تناهو رغني درا مالي نية دجتو جاء رمضان ننصب منا جنني نيجتو أفانين جالوان كيا كإسلام جتو سن نمبر بجس غافة درا تكو تجا أمتو جرامي مغرب بر يرو فرتبودا نجا أمتي بر إنيو تو نگر غرامي جاء أبو ربي تو جيران صداتي نيمة كاميران سر أبو أديرم متا ديراتي أبو تكبير تا قدام غرب بيجراتي أبو نوي تو سو مغدين تندارا نبو تيار والله إمبر بجسو هايا غافي يو خاتو غافي تكاتو تو خابر niyan takkani geesi yoo jedhee gaafii namni gaafateewu hin agarree ji'a ramadaanaa insha Allah achiin nungonan soddomanii niin sommana baqa tunni geesi jennaani ulamaa'iin bakka lamatti qoodamte jarri maalikiyyaadha rahmatullahi alayhim rahmatan waasi'a na'am niyyaan takka qofti ni geesi gurbaan tokko amma insha Allah ta'ala boru sommana yoo jedhamte maghribarraa ani nin sommana ifqeessattiqa niyyaan hamiluudha bar wanta godhuudha yoo je takkichaan tunni geessiyaan garuu jumhurri ulama shafi'iyya hanafiyya hanabila cufa isaanii rabbi rahmataa godhuu fi rahmatan waasi'a niyyaan takka hin geessu halkanuutu niyyachuu qabaa jaan sunis maaliif jennaan rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam حديث إساء جرى سنناتي تو أديسي بسند صحيح
rahmatullahi alayhim rahmatan wasi'a ummatenya Hafsa intala Umar irradufe radiyallahu anhuma man lam yujammi riwayantan man lam yubayyit jid as-siyama min al-layli fala siyama lahu namni halkan niyyahim bulfanne halkan irra sommanni isafin jiruji khunis ahbabi fillah sommana wajiba qofa sommana wajiba nin sommana niyya if keessatti fiduu qabnu sunnaa yoo taate ammoo rakkoon isinirra hin jirtu ragaan maali ammas ragaa waliin finna odoo ragaa hin finne ammas takka sallu ala nabi isma hadiisa imaamu muslim sayyi isaa keessatti fidi tayyib allahu tara hadiisi kun giifti aisha irraa dhufe radiyallahu anha gaaf tokko rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam birran isaa mee nyaati wahii tokko ni jira hijee gaafatin yaa ergamaa rabbi nyaati hin jiru jannaanini rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani akkas haatu sommaniitin jira jee amman tana irra hedduun keessan sommana sha'abaana akka sommanu jirtan rahmata rabbiitin isinin beeka dalagaa gaarii teessan cufaatu rabbii isinirraa haqeebal ilma namaatii fi miti warra fuula isaatiif dalagaa gaarii san dalaga rabbii isin haa taasisu ati yookaanuu boo quban qabdu aboo lakkii booniin sommana amma kaleejii fakkeenya khamisaami salaata subii salaattee deemtee raftee garuu humaa takka seenseenni humaa takka nyaanne hin dhuyne ganama sa'a 4 sitte nyaadhu laa aboo yooniin dhiise hoo yooniin sommane hoo yoo jettee mirga keeti sommana sunnaati minnu rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahin nyaatan takka ni jira hin jiru sommane jee gaafa kaanis rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam itti dhufe wanni nyaatan ni jira hijee gaafatin ee yaa ergamaa rabbii timira annan walitti laaqame takkaatutu jira jennaanini duraan sommaneetitin ture fidi je'eetiti nyaate jechuudha sallallahu alaihi wa alihi wasallam sommana waajiba halkanirraa niyyaa bulchachuun dirqama sommana sunnaa ammoo yoo bishaanii fi dhugaatii nuti hin dhuyne sa'umanuu mijjaamirraa an sommanaa jechuu sanni dandeenyaa jechuudha rogni duraa maaliin isin hin jedhe talammada nyaachuu fi dhuguu dhabuudha roga keessa wakuluu washrabuuji hattaa yatabayyana lakumul khaytul abyadi min al khaytil aswadi min al fajr ثم أتم الصيام إلى الليل نياتا نياتشو دبودا صاحبتي بكتنتي وان أجائبات وكتيبر نياتا دغاجي أما جبريل أدين جبريل غرات الرا غرغر إسنيباتو نياتا دغاجي رب جل جلال ربي إيغنا أمو هم هالكنيتي سومنا غيسان غوتا سومنا جي حديث إسا شيكوتي لماني أوديسي أدي ابن حاتم عطائي رضي الله عنه hingalle jibri adi fi jibri gurrati rabbin asitti jeekun hingalle fi sahabtichi barakaa qabu jibruma adi fi gurrati tan qabeetiti makhaddaa isaa jala kaayee boleessu rabbiitu jira booyi yeroo kana isumatanaa laala ji'an meegaa jibrii fi adiin hamma gargar isinii baatu je'emu kam ni laala wanni gargar baatan jiru inni nyaatumatti jira bee qalli baalak سنبود رسول برد صلى الله عليه وآله وسلم يا إرجما ربي منو تقا وسادات يجل خايت براتي جبريل لا جبريل وهبا جناني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبو أكسات أتي مخدانتي بلو إير تودا جين ميلا لغا هل كانوا مقدوا كانوا فودي مخدا جلا غايبر ودو جينو إنه وسادك لا أريل طويل جين أمس لكي برخة اتفدمي دكنا هالكنيتي في إفنا قوياتي فجرين أفنان الصادق قدوغاسا أزانا نتيتو خنقودي أزانا سندقنا نياتدام يو أتشين أمو أدونغا سنتي يرو سنفرتي خنجتو إساتي ملي بر جبري همبانو جئت رسولي إفسيف صلى الله عليه وآله وسلم رغني صدف فادا ماتو مخيتي أتمانو سنجا يا متا ديرا مسلمة توقبها عاقلة توقب بالغة توقب
nama soommanuu danda'u ta'uu qaba. Rogni kana jechu. Roga meeqaan isiniin? Sadeen tana qabattee isii tana. Haya naamusni soommanaa. Naamusa soommanaa keessaa hiraaba nyaachuudha. Tasahharuu fa inna fi suhuuri baraka wal hadiithu fi sahihayn. Hiraabbadhaa jee hiraaba keessa barakaatu jira. Riwaayaa biraa keessatti rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam maal jee odoo habbuuqii bishaaniitillee taate hiraaba isii dhuunaan baraka ammas humna sii taate guyyaa keessaniif naamusa san keessaa kan ammas ahbaabii fillah naamusni jirtu mal afxira jarjaranii furu tunis naamusa soommanaatirraa ruqsaa sii godhamtee naamusa keessaayis naamusa lama sinii meemi ruqsaa keessaa ahbaabii fillah shuwaakkachuu ni dandeessa. Aboo gaafa duraa tanaa si yaadattanii rabbiin haa araaramuuti. Aboo ni yaadadda an kutaa jahan qara'uu ture obboleessoo salaata zuhurii booda shuwaakkachuun hin jiru. Garuu hadiisa san yeroo laale da'iifun jiddan jee wallaahi silsilatu da'iifaa keessatti. Shuwaakkachuu ni dandeessa. Sa'uma feetee hun sin ja'a bar yeroo salaataaf dhaabbattu yeroo wadda'attu yeroo hedduu haasoyte shuruufkaan ta'e ni jijjiiramti ni beekta yeroo sanis shuwaakkadhu rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeroo ishaa'ii mana seenu bar beerran isaatitti shuwaakkateetitti seena yeroo sanis shuwaakkadhu inuma gaafa tokko waa'ee shuwaakaa tanaatarraa haasawuu qabnaan sin ja'a bar faayidaan isii faayidaan seen ruqsaa sii godhamte keessa namni dhukkubsate yookaanuu namni imalturra jiru furuu ni danda'a. San booda maal godha guyyaa imalturraa gare yookaanuu guyyaa fayye guyyaa san deebisa jechuudha. Ruqsaa isinii godhamte keessa rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqiiq ibni sabiratarraa dhufe hadiisni kun radiyallahu anhu wal hadiisu sahaahu allaamatul albaaniyyu في صحيح الجامع وفي صحيح أبي داود رحمة الله عليه رحمة واسعة يرو ودأت أفان خيل اللقدو جئن أما اللي هم غغي جئن بشان فنيان خيسانك إيتي دي بسي يو سومنك أبات ملي أفاني تن نما غغامي يرو سومنك أب بشان فوتي للقدتي تفو ندن ديس furrii fi irraa fuudhuu bishaan akkana gootee hin heddummeessinga yoo heddummeessitee qoqtee seene soommanni kee ni bada. Haya amma sabiraa ruqsaan godhamte maali? Dawaa ijaa san maal jettaan xabbitaa san xabbitaa yoo nama ijji dhukkub taate ija keessatti xab'if godhu hattaa maalii fi qoqqee keessatti dhamdhamni isii hin dhamdhamne rakkoon sirra hin jiru. Dawaa gurraati jira gurra keessaa yoo godhattees rakkoon hin jiru. Bakkaa qasaniinoo maal jetta nama asamni qaba. dhukkubsataa keenya cufaatu rabbi nu haa fayyisu isin warra fayyaa qabdu immoo rabbi fayyaa isinirraan fudhatin ni beeytaa mita asmii san tajaanii san sannis rakkoo hin jiru taan ammoo waa cufaatu namarraan eeginagaa isin hojii manaa dalagadhaa maali hogguutu ijjuma keessa nama hidan obboleeytiin ta'e yookaanuu jaartiin ta'e yeroo nyaata gootu nyaata san dhamdhamoo hin dandeessu sodaatiin mali sanis ni dandeessa jechuudha. Haya sitti oowwe abootunis ta durii warra rabbiin haa araaramu qaama dhiqachuun hin jirtu ja'anii masgiida salaata nu dhorkitan wallaahi Allahu akbar jetta salaata hoggumee qaban zuhurii booda dhiqachuun hin jirtu. Isaa dhuftee yaa sheekana isaa dhuftee sawanni tun ni beeytanii sheekh Ismaa'il ni beeytanii abbaa keenya imaama masgiida kanaatiin sin jaabarinni warra nu guddise naamusa irratti isa khuxubaa jum'ataa isaaniitu godhuu ture gaafa duraa lan rabbi umrii isaanii nu haa dheereessu nu keessatti rabbi nu haa tursiisu hamtuu rabbi irraa haa qabu khayrii walitti haa qabuuf abootunis akkas ja'amuu turte qaama dhiqachuun hin dandahamtu أبو أنمو ربي تجرا تكان سيجا أخابو سندورا مي تكا أما صلوا على النبي إنو ما يو ربي سقني غندا كباتي غندا كيسا تا إن سنجا ستي أوي غندا كيسا تا
birka kana qabda khaysa ciisin sinje bole so mirga khetiti ragan khaymal rasul rabbi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam odu sahabota walin juruti bar makkam bar makka akka ammati miti bar ta esin gutte gafasan sahara o wisi o wasete o wasani ifirra qabbanese lal o wajira abde tuwala khe yo khanu imamata khe bishan qabbanawa khe sanete ifirra khayo huma takkasirran jiru kuni rukhsa si godamte gababsine to mahankana hadiya bareddu tanana qabadda tanta mini betani dogoggora yaro namni ramadana kesa dogoggorotu jir abo dogoggora sanirra rabbin no ha bararu kudanan duratiti mirqana namni gari kudanan dura masjida feten sinja abar hand down masjidi gutu gize kudatakka sene boda خفيفة إيغسي أمس عشر الأواخر همدي دمي شنيتنا نجباتنا سمبودا أمس ندبا من مسجد الرا مالف دبا نويتا تايوان دكان خابو بوليس ويشو إيداتي مشغولة شمرة جدا بسكوتا مشغولة أوكنا توم قمنو بوليسو إنما الأعمال بالخواتيم جئ الرسول صلى الله عليه وآله وسلم حديث إمام البخاري أوديسي أيب الله ترى سهل بن سعد السائدي رضي الله عنهما فياتون هجيدا ما يرتب كدنن درا جباته كدنن بودا لفتشو مالتو فيديو كدنن بودا سن وهي صفات أدابو إسي سن خيس جرتي وبر ملكين قدون لبوتي يا بيتي سنيف قنين دام دنتاف كدنن درا بودا خناتات سنجا صلاة خينيت أفاتو صلاة شنن مسجد في دني صلاة سنة ولين سنجا إيغسي صلاة إشاء يرو صلاة نمال تتجر أو صلاة التراوي وردك أبي صلاة رب واتسوها إسي سنيس جبايتو فلانم بودا نمرك آناني ملي تلافتني نتججو نمني غري أكس بودا خان أمو نيا تفنا قيسا وسن الرابا والربنا نيادا دوغا إسنين جي أني إنيو خنين إسنين رتي حراميس لكيبو أبدا نياتا دوغي نياتو مرغخيتي دليدي فيدي سومنان أولتي غرو وسن الرا نياتي صلاة تراوي أكا هنسلان نسيقود أو تندوغا مدوغا ميت سمبودا ديكوني نمج إهكيتو هبومي جيبو جتول من دي سودا مو ديكودا وين بيتو بل ما ديبو بسم الله داتي نياتا إفرتي وامي أغرى غلقتي ور بالله عليك صلاة تراوي بو دنياتو بوليسو والربي سي نياتو أنا حرام ستين قدو سنجي ور غرو صلاة تراوي را أكسي نافذ أو هن أغر ريبو مسجد چوفتي أني أمس سديدو ردل چتكاتو تلل أچبران صلاة تر والله نما قد يوتك أتي أمس سديد تمنتها صلاة تراوي تس خهل كنيتس يرو تكبر دقيقة تكا إساتا وين أغر دردر جولي سبيلا خاصو أمو كشلبين أغر كشلبين چل جئے تھائے دیدی سمبودا مسکم گو تھائے یرو رکوعا سنی خئے رکوعا وجوع اوما لدیرما نکناتم انتا کسر را گباسو تیسے اوور نکام فتا شریعہ اسلاما واہم بینے صلاة سنات ندن دے ساور یو تیسے تم اللہ اکبر جتے ہی دتے ہو نویتا آمینین سی دبر تیبر آمینی نویتا صدرکاسی إذا أمن الإمام فأمنوا فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه والحديث في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه يرو إمام تتي غير المغضوب عليهم ولا الضالين هم إني آمين جو جرجرتي أتي آمين جئين إمام تتي متان إسا نجا يرو إني آجي أتيس وجهوتو تو آمين جي آمينين أتجدتي ملايكانيس آمين جد علماء ملايكاتن تسمي خيزجر تأس تفيت آتات نجتين سنجا آمينين آمينين أتجدتي يوغا آمينين نتجنبي تملايكان جان يرو والقنمتي دلين تيسن تدبرتي إسنيف أرارمتي جي ورد دلين إساني أرارمتي ربنا واتايس
يروتي سو آميني تندبدها آميني تنصدركا إسي إلمان جلديساتي في إلمان بويت اللي نبي خم مسأب قدسي قيس اللي نجر قروا إسان قبر رب إسني في قنيجي رسول صلى الله عليه وآله وسلم ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدتكم على السلام والتأمين جيلك سلام تاهي آميني في إسن حسدني ملايكا ولي مي صفاتا دا أمانتا سلاما حقوميك أنا سننجي يو اتبيتي نقد خسارة إنك أبنين جيبر دو ورك هارد ورك سمارت ورطولي ننجني جواتي كنا هند لغني أيلي أند لغي أيلي سنخيسا يخاتم ولي قال لي الرأس مدعب نقابو مال تتوتو صومنا نرابل ليسا إن شاء الله تعالى قبرتي لالا يون دوغا كنا من ربي راهي يو دوغا قولي همين نفسي تياتي بشيط أنا راهي خرا بريدا كان إسي يادي كيسي أن توجه شود أبو الله هني تكرم إسني خرا جنة تدلي إسني تي يعني بدجهنم قيسة والعياذ بالله ندر برو رئيس الله هني تكرم أنيس خلين تبر إسلي ورد جيفة ورد لقت ربنا وعبود نشوفها تو ربنا وعمل كيس يا ده مراد خني ربنا وعبود أبو جاء رمضانات ربنا وهذا جاء رمضانات ربنا وخني رمضانات ربنا تخني والرئيساني راك أي بل ربنا واتاس والرأي قيسة سومنا صدقته ليلي أبته بدجهنم رابلي سبي ورجنا ربنا واتاس بكوسة خني شوفها تو ربنا وعفيس نمن رادو ربي رحمة عبود